Ma lei pua mai a Samoa, se o tātou whawheteia le lofa o le tua lo tātou leo leo se lei. Le tua le tu le moe lava, na ia tau sia ma leo leo ina i tātou, Samoa inu mamau, po e maua mai, me le lei e ate ai. Lo mamalu ia mautu, i mata upu tau Yesu. Se o tātou te talo. Papango mai nganga sa, yo matou loto po ngisa. Papula yo matou mata whare nganga, matou ia i matou e lo mana, e na ne aere nei tāpua inga, ma iei watuai yo vi inga. Wala lava ia Yesu ke viso la matou te talo. Amen. Tātou pe pese atu le pese e tolu se lau mal tolu. Tolu se lau mal tolu le pese, tātou te pepese ai.
le whaitauina o a whionga pa ia lo tātou wali. Nā mō mai lea i le tuse a mātaio, ma tā upo e ono, whai upo e iwa, ma le whai upo e se pulu. Mātaio, ma tā upo e ono, whai upo e iwa, ma se pulu. O le nei, ia whapea o tau o na tatalo. Lo mātou ta mai o i le langi, ia pa ia lo usuafa. Ia o mai lo mālo, ia whaia lo fina ngalo. Ile la lo langi, e pei o na whaia i le langi. Whai upo e fia wha mamawhaina, ia o mai lo mālo, ia whaia lo fina ngalo, ile la lo langi, e pei o na whaia i le langi. Ole, manatu au tu o le vai aso. Anga yatu i le malo. Anga yatu i le malo. Approaching the kingdom. Ole, anga yatu. Poleo iluma. O e wha whailoai. O se iau o iai. Whalatalata iai, ulu whale iai ma whaeloa. Talia ma tala iatu ma whaasala lauina. Whalau iloa. Anga iatu i le malo. Le upu malo, i tusi tusinga lau whai evangalia. O whaliliu ina ele upu whaperetania le kingdom. Mai le upu peotania le nei na whaliliuina mai le upu e leni o le pasi leia. Le upu e leni nei whaliliuina mai i le ngangana Aramaika o le ngangana lea sa mua i tu si ai le whenga inga fau le Malguf. O lo whaunga ina le whaitau wha Aramaika le whaupunga Malguf of Heaven le malo le langi. Talu ai ona o le tua o lona lava fioanga o le langi. Le mea foi le whaonga ai na ai, e le au whai evanga lia le whai tau, ma lo o le langi. Ma ua o ngā tusa le lei lava, ma le whai tau, ma lo o le tua. O ne whai tau e tu tusa le lei lona winga. Manatu au tu, anga i atu i le ma lo. No inga pato e whapupula pula ina le mata upu. Anga i atu le malo le tua. Sa whesiri se tasi au a o iutaia i dona whaiaonga. E whape whena o i loa. Ua o mai le malo le tua. Tari leo le lapi. Pe a e loa atu le tua i fōlinga lo tua oi. Ona e loa lea. Ua o mai le malo le tua. When you see God in the face of your neighbor, then you should know that the kingdom of God has come. Le tawhatolu whawai lea o leo langa, o le tua oi, o au. Pai whon whapea, o le tua oi, ma oe. O le pono inga tu pito lava ke riso, ia alofa i le tua. Alofa i lo tua oi, ia pei o oe lava i ate oe. O le alofa, o le amatanga ma le ngata anga o le malo le tua. Le alofa na te li ua fōringa masani o le tua oi, le whatusa pa ia o le tua na whai hai le tua oi, e le tua whawhoa. Ua talitonu le au kevisiano, wa o mai le malo le tuai le lalolangi. E ala ia Yesu ke riso. Malana tala le lei. Wa le ngata ina o mai le malo le tuai le lalolangi. A wa suia le malo le tuai le lalolangi. E o i le whapavau. E le atua le lalolangi. Pe au noa ma le malo le tua. O le fisili. O le ale mea o le malo le tua. E au ina a matalitali. I le tau tinonga wha le whatuatua. E le mawhana tātou loa se mea winga i le tua. Se i wanga nā ua whaali mai
le atua o ia, e ia lava. Through God alone, can God be known? E a mata mele tua lo tātou I loa o se mea, e winga. Ia te ia, ma lona fina ngalo. O mata upu fo I le malo o le tua. E a mata I le whaali mai o le tua o ia lava. Ona o lea o ai ina talia ai le malo o le tua, o se vaenga tā ua, o le fina ngalo pa ia o le tua. Ma e pena pa ia le fina ngalo o le tua, e fa pena ona pa ia lo na malo. E leo se malo e fausia ma pulea e tangata, I mea whaali tangata. E leo se malo fo I o mea ai ma mea inu. Hane malo pa ia na whanau mai le fina ngalo pa ia, le mafau fau pa ia, ma fuafanga pa ia le tua pa ia. Le malo a mia tonu, le malo e file mu, le malo e mauai li oli oli. Ona o le malo le tua, ua o se mea mai le tua, o lona winga, o se mea lofa, ua fuai fuai na mai. E le o se mea tangata, e fausia e tangata, mo tangata. Le malo le tua, le mea lofa ua fuai fua mai e le tua, mo tangata. E le aisona e se senga maisi, fo I mea lofa, e iai le fatuatua, e iai le famue moe. O mea lofa umalava, e fo ina fua mai e le tua, mo I tātou. O le mea au ina mautinoa, wo fo ina mai le malo le tua, e ia vea, ma wha manu yanga mo I tātou. O se mea lofa tā ua, ua ofo ina mai, wha tā ua ina I tātou e le tua. E au ina tātou talia, ma le loto whaapatai. Le mea lofa, tā ua ofo ina fua mai, I le fina ngalo sa o loto le tua. Le mea lofa e whatupu ina ai, le tau ana wina le tangata o ia lava. E tali atu, le wha tua, ma le usi ustai, wha maoni. I le tua e ala ia Yesu Keriso. O le mata upu le maro le tua, Kingdom of God, ia mareko maluka, po le maro le langi, Kingdom of Heaven, I le tusia mātaio. O le fatu lea ma le ute, o tala la usinopi. O le wha moe maua lunga o mareko, ia moli mau le amatanga o le tala le le ia Yesu Keriso. Mareko mua, hoi mua. Ma le maro le tu wa lata mai, e ala ia Yesu Keriso, hoi posu lima o le mareko mua. Whai mai luka, ua feta la Yesu, e te tau na au fola le tala le lei, o le maro le tu e nisi ai foi. Ua o le mele na uina mai e iau. Tau pue wha su tolo le luka. E manino le lei, le mau le au sinopi. O le tala le lei, o le tala I le malo le tua. Le whatautonga fo I o le tala ia Yesu, e le au sinopi. A mata mai lava I lona soifo mai, o le ngā luenga o le salamoa Ioane le baptiso. Le baptiso ngā Yesu, so o ai maona tofonga I le vau. Wala wina lau so o, malana ngā luenga lau tele, public ministry, I Galileia mai utaia. Le wha moe, ia manino mai le winga, ma le wha moe. O le tala le lei, o le malo o le tua. A whaiwhai o le tele o teimi, o Yesu na ave I tangata, I tua pā o le ai. Ave I e mamai, I e wa tu lafo ina, I e wa matu oti. I whawhine wa whioti a lato tane, ave I e mati. Na mafua ona o le ngā luenga o le malo o le tua. E tusa ma le mau o le au sinopi, o le tala le lei mo tangata uma. E au fia ai ma I lato nā. Na mātai o e ono, iwa e o su toru. Wa o ai e Yesu lona au so. Ia I loa tatalo. Le whata o tonga o le tatalo e mātai o. Ua, uma le wha ne tanga I le tua le whai upo e iwa. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa.
Ona so le mana onga mua i le foi upu se pulu. Ia o mai lo malo. Ia faia lo fina ngalo. Le fai unga le foi upu. Ua fa so ai Yesu le langi ma le lalo langi. Wo o mai mea o le langi le lalo langi. Wo o mai le malo le langi i le lalo langi. Wa suia le lalo langi i le i le fa vavau. A fai e whaonga le tula fono o le ngangana e Peru. E wha matalam wha malamala matili e le foi upu mua le foi upu rona lua. Parallelism. Ona wha pelea o le vaenga mua. O le foi upu sipu. Ia o mai lo malo. Ua wha matala ma wha malamala matili ai le vaenga rona lua o le foi upu. Ia whaia lo fina ngalo. Isi whaupunga, o le malo le tua, o le fina ngalo lava leo o le tua. Le fina ngalo le tua, le malo lava leo o le tua. E le ese le malo le tua, ese lo na fina ngalo. O le vesiri, o le ale fina ngalo le tua. O le alo na malo. Le mo le maua lau sinopi, mai le amatanga e o, le fai unga o le faa mamafa lava o ngā ruenga faola. Ngā ruenga la veai a ke riso, wha maruru mai, tu tuli te moni, whai wā venga, wā onga ese o le li e winga, i le lofa, e winga i whātua tua, e winga i le loto maua lalo, loto wha mangalo, ma mea ese i le ulanga i le maro le tua. O fōringa tangata nā le maro le tua. E pei ona, iai fōringa tangata o le angasala. Sin has a human face. E whapena whai ona, iai fōringa tangata o le lofa. Grace has a human face. O le launga Yesu le maunga, ma tā upu e lima, o le māteio, tā upu e fitu. Po le mea launga tasi, le tusia luka ma tā upu e onu. O le tala, oto lea o le winga, ma le faa moe o le olanga i le malo le tua. Wa au mai a Yesu ke viso. Le malo le tātou te anga i atu nei iai. Wa whiri wa i Yesu le tūranga o mea. Reversal of values. O le alofa, ai le o le ino. O le anga le lei, ai le o le anga. Le wha ngalo atu, ai le o le tau i masui. Le leo to mau lalo, ai le o le wha mau lunga. Le au na atu, ai le o le au na mai. O le ami o tonu, ai le o le tuina nau. Le loto mama, ai le o le wha atua upua. O tu ia maanga, o le mafau fau, o le loto, ma le ami o le malo le tua. O mai ia Yesu ke viso. E tu sai ma le mau la usinopi ma teio ma reko maluka. E le a toa le tala le lei. A le ai le mata upu o le malo le tua. Malo le langi, kingdom of God, kingdom of heaven. O upo le tataro le li, o le malo le tua. O le fina ngalo lava leo le tua. Fai mai luka, ua feta lai Yesu. Ua iai lava ia te outou le malo le tua. O lona winga, e au ina talia i le loto o tangata le malo le tua. Ma vea ai ma vaenga o lona o langa ia sa uma. Le malo e talia ma le mafau fau, ma le loto i tutonu. Ai whaatino i le amio wa aia, i whafo i so tanga ma isi tangata. E uina whama mafa i Ioane, le mata upu le ola whavavau, eternal life. Hai ua le ave se ai le tā ua le malo le tua. Ua o mai ala ia Yesu ke viso. Hai mai ua liu tino tangata le upu. Tā mau o ia matou mata rona mamalu. O le mamalu lava lea o le atali e tō tase o le tua le tama. A whai ua o mai le malo le tua. O liu tino tangata o le tua e ala ia Yesu ke viso. Ua liu tino tangata ai ma le upu. Foa, logos, word. Na whai ai mea uma
i tusa o tala ke nese ma ta upu mua ma le lua. Ma whai ai i perofetanga a perofeta i le whengainga tuai. O liu tino tangata o le tua e ala ia Yesu ke riso, wa liu tino tangata e le poto, Sophia, wisdom. O liu tino tangata o le tua e ala ia Yesu ke riso, wa liu tino tangata ai ma le tu la fono, no mos le loa. Ai mese le tu la fono le lofa, le fai mai o ane. A wa o fape lava o na lofa mai o le tua le laulangi. Uia wina mai no tali pele to tasi, na ia le whano se tasi e whatua tua, a ia maua e tangata umale o lai whapapau. Peta lai manino Yesu, e te alofa atu le li, lo atua ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa, ma lo ma losi atoa, ma lo manatu atoa, e te alofa atu foi le lua te tua oi, ia pei o oe lava ia te oe. Le pa iai, malma malu oe o lo whaafonga tapu e mai le nei tae au. Po whele malo le na e te anga i atu iai. Ie e anga i atu ma le mauti noa, le malo le tua, po le malo le langi, le malo ua uma ona saunia e le tua, mo ona tangata whatua tua ma tali tonu le whaolotanga ia Yesu ke riso. O le o mai o le malo le tua, e ala Yesu ke riso, o le amatanga fau lea, i le temi whatūlanga ina e le tua, fullness of time. Mo le o mai o lona malo, wa amataina, ai foi ma le pule au au whatupu le tua. E ui lava lo iai pea malo ese o le lalolangi, o lo pule anga wha le lalolangi. A o ia malo ma pule uma, o lo iai uma lava i lalo le malo le tua. Ma le pule au au whatupu le tua. O lona winga. O le fia mai o Yesu ke riso. O le o mai lava lea o le amatanga. O le amatanga lava lea o le malo le tua. O lona winga. O ia te i tātou lea malo. O le tua i le teimi nei. E whakasā. O se lau i wasu whātau sanga. Te una o mai le tala le lei lea i o tātou lau whanua. O tātou sapia nei ma o ai whaleseu. O le fia mai o Yesu. O le o mai lava lea o le malo o le tua. Le tala fia mo le au kewisiano. E le imuta ai le malo le tua. Ina ua maliu ma toe tu Yesu. Ma toe a fia ai le langi. Pau le mea ua mautinoa. O le maliu ma le toe tua Yesu. Ma lona a fia ai le langi. O se ata manino lea o le taunu unga. O le malo le tua mo tangata whatua tua uma. Wo foi na atu ila tau e tau tua, le malo le tua a o iai le o langa nei. O seata. Ma nino foi lea o le ngā luenga la vea i le tua, na amata mea ai le tua ia Yesu ke riso. Ma o loo faa wau ina pesa i o lona tau nuunga. Le nganga moni lava lea. O nisi o upo le tatalo, na o ina Yesu i o la so. Ia o mai lo malo, o lona winga. Le malo le tua, o le lava ua i le lalolangi. A o lona taunu unga, o tātou wha moe ai, le lumanai. E ma whana whapea, o mea o le unga, future, ua whaalia ia i tātou i le terminate, realized in the present. O tātou, a ngai atu lona wha ato toanga. O lona winga, tātou te ngaru lue, ma wha atua le taimi nei. O na o tātou talia ina, le mea lofa fua i fua mai e le tua. O mea uma tātou te whaia, o le tātou tali atu lewa lea. Ma le wha moe, e wha atua toa ina, mea uma e le tua. Le taunu unga o lona malo le lumana. Anga i atu i le malo. Yesu lawa ia o anga i atu le sa tauro. Mo le wha taunu uina, o le wha moe o le atua, mo le wha o la tanga o le lalolangi. Aua ne ia te imatou. Au fai nei whaialo o loto, a o lou fina ngalo. Aua lava nei whaialo o loto, a o lou fina ngalo. A ngai atu i le malo na o Yesu
Amene. Se tātou te tālo. O le mamalu ma le matango fia o mea na whaia. Wa sira fia lava e le na whaia i tātou. A o le iaini maunga e le whaia po i le lalolangi ma le atu lau lau. E mai le vavau e o le whavavau o e lava o le tua. O le alefa ma le o meka o le amatanga ma le ngata anga o le mua mua ma le muli muli. O le ola o lo soifua pe lava. Ma tau te tau tau watu lo suafa. Ma watu i lau fia le vi inga, le whapetai ma le whamanu. I lo alofa ma lau tau singa, wala whaimanuia mai ai so mātu watunu. Hai mese ne mātu tangata lo ta ape msala lau, i atunu e mamao. I whanunga le leo le lea so fau. O mātu whapetai foi. I lau pule anga le lei. O mai ai lo mātu wola e moli mau le nei foi aso fau. O whaopopo mai le whaitauina o aso, so i fua ma le ola. Whaopouina le malosi le tino le mafu whau, ma le nganga. O le toe aso fo i mua o onga le whanau, ma ngā luenga a nisi mta ngā luenga e whaau o wina. O na mapu ane te isi lea mo se malolonga. Whaftai ona le mātango fia ma saunia le lei o mea uma. Le larolangi ma le nei, ma lona mātango fia. Le sio mangalo sio mia ai I mātou. O le ao ma le pō, o le tau, o fesui suia I me pēr. O le lā ma le timu, o fua o mātou whatoanga ma le tele. Na ua, o mea o ngāia I mātou. Whawhetai mo au whaamanianga o le tino, o mātou tufi tau whao lufi ma whaasoasoa, ma whaao ngā. Whawhetai lau tau singanga le lei, ma lo la vea I mai, le fisaua ina o le mātou wola. I wha mai nei ona po. Ai mesa winga lolo wā male suinga tele o le tau. E wha popole ina I lava I mātou le tele o aso. Whaftai au o mai, whaftai au ai, whaftai whatonu, whapoto I mātou iau o fionga pa ia. O le sule o mātou vai, ma le malama I o mātou wala. O le o mai lava leo lo mālo, ile lalo langi, ma ua wha I loa mai lo fina ngalo lofa. Mole la lolangi. Le whawhetai o sili mo Iesu. Na tongi o laina I mātou lono soifua pa ia. Na whai matau langa e mā ngalo ai a mātou o ngasala. O ia lava o le mālo o le atua. Na fola ina. O ia fo o le whailo. Ma le whaalinga le mālo le atua. Ai mese o le pule a wao whatupu o le atua. E soifuanga ma le ola. Le atua pa iai. Si e whaamanuia mai a Samoa I le nei aso. Manuia I ao le malo. Me masofo, sui o le fono sui tofia ma le whaletua. Pare mia ma le kapeneta le fonga pitarai ma le pare mene o Samoa. Whaamasino sili ma le ofisa o whaamasinonga. Whaamanuia lau whai ngā luenga ma lava. I lo tono mata ngā luenga ma ale malo. So sayete ma whaalapo tonga kampani ma pisinisi. Pulenga ma lau whai ngā luenga o whaiva ma whai whatoanga. E o lava I lau tau tua I le tono a inga. Po ina le malosi le tino, le maa fau, ma le anganga, le anga waa le to mai, ma mea lofa le ono sa I wha pale, wha auta, ma le wha maoni. Wha manuia I wha nau le watu, ma le fo I mai o onga. Ia mausali le ola tawivi, le ola finau ma le ola wha maoni, I le ola o ina. Whaamanuia I tāpua inga nei matua tausi. O ta ma tina matua whae lele ma pepe fau. Ia, maua pero lātou whana I to tonu lo malo. Whaamanuia I uma. Whata otoria I mai o le tino le mafo fau. To tonu mauta ngase uma o le atunu. Tausia I a inga ma whale. Ma no whanga I peifa o mapu I whangalele. Ia whawhia ina pēr I lātou. Ia so uma. A o whea ngā iai ma ti ngā ma pōpua ngā. Whamuia e kāle sia ke visiana uma. Ma la lātou mōri mau. Ai mese la lātou nono ngā manu a wale manuia o tangata uma. A inga ma le atunu. Ia, mana la lātou talo. Ma whapa ia ina la lātou mōri mau.
whaamanuia le galuega o le feagai pea ma le aufaigaluega o le TV e fakasā ma nisi fai ala leo le logologo pui alii ma moli mau le feʻau faaleagaga i maota ma lawa ma aiga whaamanuia i ua uma ma paaga le fakasā TV lo auai ma faalogologo ma mao mai i lenei tapuaʻiga ia faaosofia pea i le agaga fia faalogo i lau siʻifofoga e ala i le tauvaa o le auauna le atua alofa mutimuti vale ona o lauafia e tasilafia loto seʻi e faamagalo i matou i mea uma ua matou sesē ma leu ai i luma o lauafio avea ia le maliu faalava aʻau o iesu le sa taua matagā ma le inusia e mamagalo ai i matou uma tautolua sa moa i lana feʻau o lena i aso ia i luga o Samoa ma le lalolagi atoa le manuia filemu le olioli ma le mafutaga faavavau ma lauafia o le tamā le alo ma le agaga sa amene.